sebutkan nama dan tanggal lahirnya, Bu. Nama saya Sarah, 15 Januari 1975. Baik ya Bu Sarah, jadi tujuan saya datang kemari adalah untuk memberikan teknik fisioterapi dada dan batuk efektif yang bertujuan agar bisa mengeluarkan sikrat yang ada dalam tubuh ibu, karena kami ini ibu sedang merasakan batuk, berdahak dan juga sesak nafas. Itu ya Bu. Nanti prosedurnya saya akan melakukan beberapa pemeriksaan seperti pemeriksaan auskultasi dengan stetoskop. Nanti saya akan memposisikan ibu duduk dengan memberi bantal dan saya akan menepuk-nepuk punggung ibu. Gimana, apakah ibu bersedia? Bersedia, Sus. Baik, kalau ibu bersedia saya izin untuk menjaga privasi dan juga mencuci tangan ya Bu. Permisi. Ya, silakan, Sus. Ya. Akan cuci tangan sebelum digunakan. Selesai. Sudah selesai mencuci tangan. Terima kasih sudah menunggu. Kita lakukan pemeriksaan yang pertama ya Bu ya, auskultasi terlebih dahulu. Saya izin untuk membuka pakaian atasnya ya Bu ya. Silakan. Permisi Bu. ICS 1 kanan suara rongki, ICS 1 kiri suara rongki, ICS 2 kiri suara rongki, ICS 2 kanan suara rongki, ICS 3 kanan suara rongki, ICS 3 kiri suara rongki, ICS 4 kiri suara rongki, ICS 4 kanan suara rongki, ICS 5 kanan suara rongki, ICS 5 kiri suara rongki. Baik ya Bu ya, terdapat bunyi rongki di seluruh bagian maru ibu. Permisi Bu, saya beri minum dulu ya Bu ya. Baik Bu, saya posisikan ibu dulu berduduk sambil meluk bantal ya Bu ya, agak membungkuk. Ini sih Bu, saya pasang perak pengalasnya dulu. Nanti saya akan menepuk-nepuk punggungnya ya Bu ya selama 3-5 menit. Ini sih ya Bu ya. Baik Bu, sekarang saya akan melakukan vibrasi 3-5 kali. Ini sih Bu. Baik Bu, sudah selesai. Bu, ibu tarik nafas ya Bu, lewat hidung kemudian keluarkan lewat mulut. Tarik nafas Bu, tahan 3 detik, keluarkan lewat mulut. Tarik nafas lagi Bu, tahan, keluarkan lewat mulut. Nanti tarik nafas lagi, terus nanti langsung didahkan ke sini ya Bu ya. Tarik nafas Bu, tahan 3 detik, dahakkan Bu. Baik ya Bu ya, supaya keluar dahaknya. Ini Bu, permisi Bu. Minum dulu ya Bu ya. Permisi Bu, biar saya bereskan dulu. Permisi. Saya bantu untuk pikiran ya Bu ya. Baik Bu, saya sudah selesai melakukan tindakan ya Bu. Gimana Bu, tadi setelah saya melakukan tindakan apa yang Ibu rasakan Bu? Lebih lega, Sus. Nafas juga lebih enak. Sudah tidak sesak lagi ya Bu ya. Baik ya Bu, karena saya sudah selesai, saya izin pamit dulu ya Bu ya. Nanti kalau Ibu butuh sesuatu, Ibu bisa menekan tombol sebelah sini, sebelah kanan, atau keluarga Ibu bisa ke ruang perawat, memanggil saya atau perawat yang lainnya. Itu ya Bu ya. Kalau itu saya permisi dulu ya Bu ya. Terima kasih ya, Sus. Selamat pagi. Kita akan cuci tangan setelah melakukan tindakan.
Selesai.